Puila no lamsogo tini video, tini norok bai kwtal video twi phaikha. Tini video chwng saimanai chwng bo bahai khe chwng NICE o register khlainai hai khe ba participate khlainai. National Inter College Crossword Expedition o chwng bo bahai khe register khlainai. Hai khe bo chwng NICE bo hinwi buji mano. Naidi chwng aboni bagwi puila chwng oro tamo fill up khaimani pore chwng register khlai mannai. Hwnkhe chwng aboni bagwi puila fill up khaina bagwi tamo puila norok je kunu link twi hai khe bini je website twi haphai hwnkhe chwng mohai khe nuknai bwskango no home page o chwng oro bebak no mohai khe nugwi mannai. Hwnkhe naidi chwng oro NICE register hinwi tongo. Chwng aboni pore naidi bono saka tei thani scroll khai hwnkhe chwng oro personal detail tongo, chwng personal detail ni o tola o chwng oro nukha, hai khe bo chwng oro deha jasung chwng oro je rule khaijak bisingo chwng swimankha ang oro swinai. Oro swinai chwng tamo chwla da bwrwi da abo chwng select ma khainai, Mister hai khe Missus chwng abo select ma khainai, hwnkhe ang khai chwla ni khlai tongma bagwi chwla Mister o select khaikha, norok bwrwi ni khainai hwnkhe bwrwi rokni oro swindi, hwnkhe ang o sakani o swinkha. Hwnkhe naidi chwng first name, middle name tei last name. Hwnkhe chwng romdi first name khe chwng chini bumung ridi. Tabuk nokno ang phunukdrop oro swinai. Bumung swikha hwnkhe romdi oro middle name tong hwnkhe ridi, kwrwi hwnkhe riya nangya ta romdi, Kumar hai khe ba Rani bwrwi hwnkhe etirok tong hwnkhe chwng bono oro Rani riwi mano hwnkhe last o Debbarma tong hwnkhe Debbarma rimani hai khe bo Jamatia Jamatia abo jekunu title ta hwnkhe last name title ri rikha. Hwnkhe paithakha hwnkhe tak tamo date of birth. Hwnkhe baksa bo tamo date of birth swimaya wngthang date of birth swinai bo chwng tamo same oro swindi oro swinwi no mohai khe sungnai chwng oro tamo auto chwng 2023 ni simo kajak chwng romdi 2000 sono achai khe tamo chwng oro swindi. O je year o swindi, 2023 o swindi ekbar. Hwnkhe chwng aphuru naidi oro tola yang sakani tikhlai nahadi hwnkhe chwng oro 2000 khe 2000, 2003 khe 2003, 2005 o 5 chwng oro je rina muchungmani abo select khlainai mano. Hwnkhe ang ta oro 2003 select khlaina kha. Select naidi chwng chini tabuk mas select ma khainai chwng koi tarikh o achai bo mas o chwng aboni bagwi naidi chwng oro April hwnkhe ani January kwlai o, hwnkhe January kwlai khe chwng yang bwskang ma thanai, hwnkhe teibo December, August o kwlai khe hwnkhe yango chwng ma sinai. Hwnkhe ani January, hwnkhe ang April ni March, February, January. 6 tarikh hwnkhe tamo chwng oro 6 mar tongnai, bo jaga 6 tong, 6. Hwnkhe jotono oro naidi thik wngkha, 2003, 6 January, hwnkhe chwng oro thik wngkhe tamo oro set o sindi ekbar. Set o sindi wngkha, hwnkhe chini oro o joto wngkha tak tamo father name same obo. Father bumung, hwnkhe middle name father ni tong hwnkhe ridi, last name nangnai Debbarma ridi, Debbarma hwnkhe naidi middle name o chwng tamo oro bo same no thaising je Kumari ba Rani tong hwnkhe ba chwng torok rimano jekunu bumung thaitam jat ta, title no khobwi thaitam word wngnai jat. Naidi oro chwng first name rinai, nokna ang phunukdrop ang swinai. Hwnkhe Amit rikha, hwnkhe omo nokno phunukna bagwi se joto ang real riya. Hwnkhe Debbarma. Wngthangkha, hwnkhe chwng aboni pore tamo chwng oro email. Hwnkhe email ID chwng bo bai khe naidi, email oro swidi chwng chini email moksto maya khai Gmail o naidi, hai khe Play Store naidi, oro thangkhe chwng chini Gmail ID nugo. Hwnkhe ang Gmail bo rikha. Naidi Gmail riphuru chwng jotono small letter bai ma swinai, mobile number ma rinai. Nokna hai phunukdrop ma khe rikha. Naidi tak tamo chwng institute ni state no select ma hinwi chwng tamo chini state select khlai di. Joto ni tola o phainai, tola ni tinta ni saka o naidi eko Tripura chwng oro click khlai di. Click khe sabsa refresh wng thanai bono bini sati. Hwnkhe oro institute city chwng oro select ma khaino oro same sindi. City hwnkhe tamo district hwnkhe chwng tamo oro Khowai ridi chini je kwlaimani nong hwnkhe alada wng mano baksani. Hwnkhe chwng tamo course name, nwng tamo stream nini tamo course, MBA, MCA, BA, MA, BTech, abo hai rok hwnkhe tamo ang oro BA select khaijak, hwnkhe chwng oro nine no swi mano B thaisa kotor tei A thaisa kotor, BA hwnkhe paikha. Hwnkhe chwng tabuk oro tamo select in the name of institute full name, chwng chini institute ni full name oro kun khai nangya, kun khai khe tamo chwng oro name of university oro chwng click ma khainai. Chwng oro Tripura University pore Tripura University swidi, Tripura University fill up khaikha. Chwng oro click khaidi, oro click khaima second o sindi bas wngkha. Chwng tamo je qualification ni kha fill up khaikha tamo postal detail chwng moni select ma khaisinai. Chwng oro select khaima tamo select state, chini state chwng saimano. Chwng oro Tripura click khaidi. Hwnkhe abo pore tamo chwng select district, oro chwng district je khlaimani nokni ridi, ani Khowai khlai Khowai rikha. Chwng oro permanent address, hwnkhe chwng chini Aadhaar card rogo naiwi rimano. Permanent address ang oro rikha. Chwng pin code, nwng pin code bwswk kwlai bobo naidi, 799 ni pore bwswk kwlainai wngkhe tinta, hwnkhe naidi abo chini 203 hwnkhe rikha. Romdi chini permanent address same no hwnkhe chwng tamo oro tick ridi, hwnkhe motamoti jotono same no chwng oro tick rimano. Oro tick rikhe tei mo fill up khainai automatic kai thanai. Permanent address, oro bo address ni hwnkhe chwng mo oro tick rikhe oro same kaphaikha, chwng tei kunu change khainai. Hwnkhe chwng naidi tabuk tamo jotono motamoti wngbai khe tabuk tamo choose file, chwng chini identity card, college ni I card no chwng oro post khainango photo o bui oro sindi. Choose file hwnkhe chwng tamo oro file tongo, o file o phano sindi, haikhe camera sinwi direct chwng camera ni photo buinai mano camera tei hwnkhe chwng camera bo sinwi photo buinai direct. Naidi camera sini photo buina kha phatsa hwnkhe photo bui upload wngbai hwnkhe mo khe chwng nuknai, IMG abo khe kwbangma chwng oro JPG khe nuknai. Hwnkhe chwng oro 1 MB limit phuru hwnkhe chwng haiphano 1 MB laijak phano chini wngo hwnkhe chwng oro last o thik thak wngkhe tamo oro submit o rikhaino successfully nukjak thanai register wngmani hwnkhe chwng chini email o tei mobile number o user ID tei password mano abo. Naidi oro chwng jotono twk twk bahai oro chwng twk twk bahai naidi jotono thik thak tongkha hwnkhe chwng oro tola phaiwi chwng oro submit o rimankha hwnkhe no chini mo wng thangsinai. Hwnkhe register successful wngkhe mo haikhe nukjaknai hwnkhe chwng oro joto nukha password tei user ID nukha. Tini video aswk no, channel kwtal kheno subscribe khaidi, paithago jotono hambai.